Симдӕн дӕр ис йӕхи фӕлыст, цӕмӕй йӕ кафай, уый. Кӕлдӕрты ма вӕййы ахӕм къабатӕ скӕнынц, разгӕмттӕ дӕр сын вӕййы афтӕ, нӕй ахӕм судтӕ ӕмӕ рацӕцӕнц мӕ зӕдты хуызӕн фӕфидауынц. Ныртӕккӕ ахӕм кавказаг адӕм иу дӕр нӕй. Йе мбӕлӕг уыди азербайджанӕгтӕм, зӕгъӕм, уыди сомихӕн сӕхи формӕйы. Фӕлӕ уыдон дӕр хуыздӕрӕн куы бахъӕуы, уӕд уыдон дӕр скӕнынц уыцы формӕ. Афтӕ уал хонӕм ирон формӕ. Ӕмӕ къинотӕ фӕисынц уым. Ну, адонӕн артмӕ фӕнык нал и, фӕлӕ ӕрмӕст уыдон не сты. Зӕгъӕм, мӕхъхъӕл дӕр афтӕ сты. Зӕгъӕм, адыгъе дӕр афтӕ сты. Стӕй ма абхаз дӕр афтӕ сты. Стӕй уый дӕр афтӕ сты. 14 азы журнал «Мах дуджы» нывтӕ систой уалӕ 200 азы размӕ. Ныммыхуыр иу чиныг уырыссаг ӕвзагыл. Ӕмӕ кавказаг сылгоймӕгтӕ зӕгъгӕ. Мӕ дзы нывтӕ ис алы нацийӕ дӕр дзы нывтӕ алы нацийӕ дӕр. Ӕмӕ алы нацийы сылгоймӕгты нывтӕ дӕр дзы ис. Иу къаддӕр дыууӕ сылгоймаджы зӕгъӕм, ирӕттӕй дӕр дыууӕ сылгоймаджы, кӕсгӕттӕй дӕр дыууӕ сылгоймаджы, мӕхъхъӕлӕй дӕр, азербайджанӕй дӕр, гуырдзыйӕ дӕр, сомихӕй дӕр, стӕй ма балхъайрӕгтӕ дӕр ӕмӕ иу дӕр, адыгъиӕгтӕ дӕр, иуылдӕр сӕ систой Кавказӕй. Ӕмӕ диссаг у, ахӕм сӕм куы ӕркӕса, уӕд ӕрмӕст сӕ фӕлыстдзӕн. Мах сӕ куыд базыдтам, сӕ мах куыд зыдтам, зӕгъӕм, гъеныр у, гъеныр у, мӕнӕ ма иу дӕсмӕ, 20 дӕсмӕ, 22 азы размӕ дӕр ма куыд уыдысты, ис раст ахӕм нывтӕ. Ахӕм нывтӕ. Ӕрмӕст дзы ирон дарӕс сты, ирон кӕй мӕнӕ, зӕгъӕм, симд кӕм фӕкафынц кӕнӕ хонгӕ кафт кӕм фӕкӕнынц. Уыдон цахӕм дарӕс сты, нӕ ахӕмтӕ дзы дыууӕ ирон чызджы, дыууӕтыл дӕр ахӕм дарӕс. Рагон нывтӕ тынг бирӕ баззадис, уыдон дӕр иу дӕр ахӕм дарӕсы. Фӕлӕ иннӕ адӕмтӕй ахӕм дарӕс иу сылгоймагыл дӕр нӕй. Ӕрмӕст цӕцӕйнаг ӕмӕ кӕсгон сылгоймӕгтӕн ахӕмгонд дарӕси, фӕлӕ ныртӕккӕ кӕй хонынц сӕхи, уый хуызӕн не сты. Ӕмӕ алчидӕр фӕхатдзӕни сай хацы дарӕсы, не схъомыл хацы дарӕсы нӕ хъомыл кӕны. Бӕргӕ уӕлӕ фӕлӕ кувӕггаг. Мах зӕгъӕм афтӕ каиккам. Уӕндынӕй 25 хатты мын не лхӕдта цӕстмӕ дариккой, цӕмӕй нӕхи фылдӕр ма хонӕм. Фӕлӕ мах ахӕм адӕмы хатт стӕм, ӕмӕ комкоммӕ уыцы чингирӕттӕ нӕ рауагътой. Иу уырыс рауагътой. Ӕмӕ уыцы чиныг афтӕ цӕгӕй куы нӕ уыдаид, уӕд ӕй кой дӕр не скодтаиккой. Ӕмӕ фӕлӕ мах ахӕм адӕм стӕм, ӕмӕ нӕхӕдӕг фефсӕрм вӕййӕм. Ӕмӕ фӕдзурӕм афтӕ, мӕ уадз мӕ даруй, мӕн цы хъыгдары. Хъыгдаргӕ нӕ ниц кӕн, уадз мӕ даруй, сӕ кинотӕ дӕр афтӕ вдисӕт. Фӕлӕ йӕ мард ӕрцыд иу ӕмӕ афтӕ кӕй нӕ дзурынц, уый ирон националон уӕлӕдарӕс у. Хонынц ӕй сӕхи националон уӕлӕдарӕс. Иннӕтӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр сты сӕхи адӕмы характермӕ гӕсгӕ ӕмӕ уымӕн, фӕлӕ сын мах сӕ цӕстмӕ нӕ дарын кӕндзӕни хъӕуы, ахӕм дӕр ӕстӕрдты уым диссагӕй ницы ис. Фӕлӕ мард ӕрцыд иу ӕмӕ мах уым кӕй исынц, мах Ис уырыссаг ӕвзаджы энциклопеди. Мӕ уым ис фыст ирон уӕлӕдарӕс цохӕн, фыссынц дыууӕ гуырдзиаг ахуыргонды. Уыдон та цахӕм уӕлӕдарӕс дардтой. Ӕгӕрыстӕмӕй мыхуыр дӕр нын уыди. Ӕмӕ уырдыгӕй комкоммӕ систон уыцы цитатӕтӕ ӕндӕр уыдысты словар йӕхӕдӕг кӕны, фӕлӕ уырдыгӕй нывтӕ систон ӕмӕ куыд сты. Скодтой, дам-иу, мӕнӕ ам афтӕ кӕрт куы вӕййы, мӕ хаудтыстимӕ, Мӕн ам хъуамӕ резинӕй исты кӕнӕ бос уа, цӕмӕй ма рхауа. Ӕмӕ афтӕ ӕппӕрста хӕдон иумӕ исты бӕттӕн баст. Уыцы тъум рацыди 1890 азы. Элӕсӕн кокӕсайӕ иуылдӕр дарын цухъхъатӕ дардтой ӕмӕ уыдон мидӕг цыдысты афтӕ. Цухъхъатӕ ӕгӕрыстӕмӕй нӕ уыдис се лдӕрттӕ. Ӕлдар, ӕлдар ӕлдар у. Ӕз уый тыххӕй нӕ зӕгъын, нӕ сын уыдис. Сӕ бон уыдис мӕ уӕлхӕттӕг куы цухъхъа цӕмӕн уӕлхӕттӕг, фӕлӕ сын уый сӕ националон дарӕсыл нымад нӕ цыд. Стӕй сын чи бахуыдтаид, уый дӕр сын нӕ. Сӕ тыххӕй нӕ дардта. Фӕлӕ абон сӕ иу дӕр дарынц. Мӕ мах абон не мбӕхсӕм, цы нӕ нӕм уыди, уый. Фӕлӕ, хъыгагӕн, махӕн исынц нӕ формӕ дӕр, исынц нын не гъдӕуттӕй дӕр ци хорзӕй сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Кӕцы кинойы нӕ фендзыстут ныртӕккӕ? Дыууӕ туджджын иу куы хыл кодтой, ӕмӕ бацыд сылгоймаг. Ӕмӕ сылгоймаг кӕлмӕрзӕнтӕ дардтой иу. Мӕ сылгоймаг кӕлмӕрзӕн рыппӕрста се хсӕн. Уӕд сӕ фӕнды фестадаид. Уыцы мӕлгӕ куы кодтаид, уыцы лӕг уӕддӕр йӕ къух нал фӕхъил кодтаид. Уымӕн ӕмӕ уый мӕлӕтӕй уыдис фыддӕр. Сылгоймаджы цур дӕ къух хъил кӕн ӕмӕ лӕбур. Ӕмӕ цыфӕнды тугкалд куы уыдаид, уӕддӕр сылгоймаджы ӕхсӕн цур нӕдӕр лӕбурӕн и, нӕдӕр сылгоймагмӕ къух исӕн уыдис. Ирон лӕг цӕйнӕфӕлтау сылгоймаг ме къух систаид, уымӕн ма уый мӕлӕт ӕвзӕрдӕр уыд. Мӕлӕт адӕймаг амӕлдзӕнис ӕмӕ фервӕздзӕнис. Мӕн афтӕ куы зӕгъынц, бар дӕм ратт, цӕмӕй лӕджы мард акӕнон. Уымӕ гад мард ма акӕн. Ӕмӕ лӕджы мард акодтаид, фӕлӕ зӕгъӕм сылгоймаг амарын, уӕд уый гады мардӕй ноджы гаддӕр уыди. Хъодыгондӕй дӕр ноджы ӕвзӕрдӕр, молцамӕй дӕр. Мӕ-иу йӕ къух ничи фӕкодта. Мах ма тынг дзӕбӕхӕй зонӕм, къухдарӕн тыххӕй сылгоймагӕн ӕртӕ хӕлцуайы йӕ къухдар йе нгуылдз куыд ракодтой, цӕмӕй къухдарӕн сын нӕ куымдта. Стӕй цас сылгоймӕгтӕ амардтой, цас сылгоймӕгтӕн фӕфыдмитӕ кодтой. Мӕ уый тыххӕй зӕгъӕн, афтӕ куы уыдаид, ӕмӕ сӕм цӕгӕй ӕрцӕгъдау куы уаид сылгоймаг йӕ кӕлмӕрзӕн аппара, уӕд нал и дзурӕн, уӕд афтӕтӕ дӕр нӕ кодтаиккой. Махӕн та уыдон цӕуынц нӕ фарнӕй. Зӕгъӕм, фӕдисон цӕуы фӕдис ис кӕмдӕр. Кӕмдӕр цыдӕр хъуыддагимӕ фӕдисон бӕхыл цыдысты. Мӕ бӕхыл бӕх тӕрымӕ цӕуы, фӕлӕ уартӕ сылгоймаг рацӕуы, хъуамӕ рахиза. Уӕд ницӕй тыххӕй ахастайт ирӕзт афтӕ. Кӕнӕ хъуамӕ бӕхӕй ӕрхизай, ӕмӕ афтӕ миад цӕуы. Афтӕ. Кӕд та сылгоймаджы хъуамӕ рауадзӕм, стӕй та дӕ бӕхыл скодта, та дарддӕр дӕ фӕдис хъуыддаг кӕн. Ӕгъдау уыд уый махмӕ. Ӕмӕ сылгоймаг сӕрӕстыг фӕцӕуӕд цӕфӕнды, цӕмӕн ӕй хызтысты нӕлгоймӕгты рӕзты, уӕд нӕлгоймаг цыфӕнды зӕронд куы уыдаид, цыфӕнды зӕронд, йӕ къахыл слӕууынхъом куы уа, уӕд хъуамӕ слӕууа, ма уадза сылгоймаджы. Та стӕй сбад мӕ дӕ ныхӕстӕ кӕн, дӕ хъуыддӕгтӕ кӕн. Мӕ ӕрмӕстдӕр ахӕм адӕм ӕрлӕудзысты ӕмӕ кӕлмӕрзӕн аппарынӕй уыдон ныууадздзысты сӕ тох. Йеддӕмӕ иннӕтӕ куыд хъуамӕ ныууадзой? Маргӕ чи кӕны сылгоймаг, уый йын йӕ кӕлмӕрзӕн не аргъуц кӕндзӕнис? Нӕ аргъуц кӕны. Алкӕмӕ дӕр и ныртӕккӕ Нарты кадджытӕ. Нарты кадджытӕ бирӕ формы, бирӕ бӕрц. Ӕмӕ йӕ адӕммӕ уым цы фарны кой и, уым цы гъдауы кой и, уым цы хъуыддӕгтӕ аразынц, уыдон никӕмӕ сты. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр сӕхи хонынц, нӕ адон дам мах сты. Нарты кадджытӕ пысылмон адӕм не сфӕлдыстой, ӕмӕ уый бирӕ зыны, алыгъуызы зыны. Нартӕм ис, зӕгъӕм, куыд амарынц хъӕддаг хуы ӕмӕ дзы физонджытӕ куыд кӕнынц. Йе уыдон ӕмӕ зӕхх ацыдмӕ хъӕддаг хуы амарут ӕмӕ дзы физонджытӕ саразут, уӕд сын кӕндзысты, сӕхи амардысты. Ӕсте мах монголтӕ куы фӕцагътой, иуылдӕр уӕдмӕ чи баззад, лӕппуты гӕрзтӕ мардтой авдӕнмӕ дӕр. Ӕмӕ ма чи баззад? Сылгоймӕгтӕ баззадысты. Мӕ уыцы сылгоймӕгтӕ уый фӕстӕ куыд хъуыды кӕнын, афтӕ ӕрмӕст сӕхӕдӕг цардысты. Сбой кодтой, фӕндыди сӕ, нӕ сӕ фӕндыди. Цы хъуамӕ зарыдаид, кӕнӕ царгъӕдтӕ хъуамӕ кодтаид йӕ хъӕбулы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Нарты кадджытӕн дзырдтаид, ирон зарджытӕн кодтаид. Ӕмӕ афтӕмӕй нӕ музыкӕйы дӕр бирӕ сты. Афтӕмӕй нӕ адӕмон сфӕлдыстадӕй дӕр бирӕ сты. Фӕлӕ сӕ абон нӕ фӕнды ууыл ӕрлӕууын. Абон сӕ нӕ фӕнды уымӕн кӕрон скӕнын. Мӕ сӕ ноджы алыгъуызы дӕр архайынц, цӕмӕй махӕн не гъдӕуттӕй хорзӕй цы уыд, уыдон исуй. Сымах та фӕсивӕд стут, мӕ хъуамӕ зонат уыцы хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ ма дӕр искӕй культурӕмӕ нӕхилӕн нӕхи кӕнӕм, ӕмӕ ма дӕр хъуамӕ нӕхи культурӕмӕ нӕхилӕн уадзӕм. Афтӕ куы уа, уӕд нын уыдзӕни цӕгӕй нӕ фидӕн дӕр уыдзӕнис стыр, ӕрмӕст нӕ ирвӕзыны фӕлӕ. Абон ныхасӕн фӕ тасхъи бон цӕуы фарны ныхас.